Ang una mong aparisyon sa tabing ilog ng Saragosa, sa kahinaan ni Santiago. Ikaw ang naging sigla sa gitna ng pagsakop at alinmang sakuna. Sa pamamagitan mo nagkaroon ng pag-asa. Kasama ng panahon, pananampalataya'y naglakbay. Naging kasagutan sa matagal naming paghihintay. 250 taon ang pagdating mo sa aming buhay. Pasasalamat at debosyon, buong puso namin iaalay. Birhen ng pinag-mahal na ina, mula sa'yo ay inisip, sana'y mapastay. Birhen ng Pilar Maria, aming ina, kami ay tamlahan patungo sa aming kaligtasan. Bawat sandali ng paghihirap at kalungkutan, tulong mo'y aming pahinga, aming kapayapaan. Tunay naming haligi, tunay naming sandigan, ikaw ang aming ilaw, orena ng kalangitan. 250 taon ang pagdating mo sa aming buhay. Pasasalamat at debosyon, buong puso namin iaalay. Birhen ng pinag-mahal na ina, mula sa'yo ay inisip, sana'y mapastay. Birhen ng Pilar Maria, aming ina, kami ay tanggawan patungo sa aming kaligtasan. May isang misyon, maging tulad ng iyong anak, pagsunod sa Ama, tulad mo kami magsikap, gabayan mo kami sa bawat naming pagtahak, patungo sa'yo, Ina, patungo sa iyong yapak. Birhen ng pinag-mahal naming ina, mula sa'yo haligi kami, sana'y magmasdan. Birhen ng Pilar Maria.
Para king kapasalamatan da ring pamilyada Riandres Esguera, Arlene Pangan, Elisa Pangan, Nick Katrina Kuke, Pineda Maniacup family, Councilor Jerry Kiambao, Andy Maglangke, Jojo and Daisy Valencia, Jennifer and Jessica Briones, Dante and Belma Madarcos, Jerome Victoria, Rolando Quinto, Paulo Olivares, Albert Tan, Baby Tan, Petro Rilo Cortez, Pepe and Linda Franco, Renz, Mags, and Marian Masangkay, Mr. and Mrs. Virgilio Uy Bungko, Magdalena Lacanlale, Mr. and Mrs. John Meneses, Mirna Esguera, Mirasol, Danilo Anatorio Isip, Vincent Jeremiah Isip, Edsel Kiko, Larry Comosa, and Donato family. At para king kapaldananda di Danilo Matro, Rupento Briones, Alexander Santos, Telma Villanueva, and Blesila Santos. At para king complete healing dari Baltasar Pangan, Arlene Pangan, and Isabel Pangan. At para king personal intention ng Jenny Rose Cabanas. At para karing kaladwada di Daniel, Joanna Rose, Luis, Rodolfo, Gerardo, Belen, Luz, Annabel, Socorro, Lito, Serviliano, Andrew, Buenaventura, Lolita, Lourdes, Ricky, Marina, Mario, Erlinda, Magdalena, Moises, Juliana, Flaviana, Ernesto, Rosario, Emelinda, Soledad, Pio, Mark, Maura, Angelo, Ronaldo, Eduardo, Anika, Fernando, Isip, Fernando, Quico, and Ursulo. At paraking kapasalamatan dari Michael and Annalisa Mandap. Kapabaluan po, kapanyausan para karing kakasal. Mr. Elmer Luis A. Macale at taga San Jose, San Simon, Pampanga at Miss Arian C. Balingit at taga Batangas City. Kasal king September 3, 2022, ang maganap king Parish of the Most Holy Trinity, Palocan West, Batangas City. Nung ninuman po kay katamoy ng ating balong na anumang bagi o pamikitagon, amalyaring maging sumbagal, king kasal daring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Makanyan mo naman po, Mr. Paul S. Cheng at taga San Nicolas, San Simon, Pampanga, at Miss Arlene P. Simbulan at taga Santo Tomas, Pampanga, kasal king September 17, 2022, ang maganap king St. Jude Tadeus Parish, San Agustin, San Fernando, Pampanga. Pasibayo po, nung ninuman po kay katamoy ng ating balong na anumang bagi, apamakitagon amalyaring maging sumbagal king kasal daring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pong salamat.
Si Claude Tamo po. Orasyo Imperata laban king COVID-19. Kilagyunig pa ang poning anak, poning Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Itamungan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay ibpami. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi kekaing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami, at me kakamate na karing dakal ataw. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsyat me ke kaming makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan yu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo'y masabalmi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarilira, kim pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ngaklis mi keka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuwanan a Virhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Simon Apostol, Nuestra Señora del Pilar. Kilagyonig pa ang poning anak, poning Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Pasibayo po, mayap ayabak, ke katamungan. At itana po king kalabing 7 Domingo ning karaniwan a panahon. Paunang salita. Karing dakal ke katamu, ing pamanalangin, malyari ang maging metong a problema. Emu ing mayayabala tamo, karing miyayaliwang bage, kabang mga dita mo. Nune maralas, panandaman tamo, ing taman biyasang mga di. Kaya bering alagad ng Jesus nga tamong sumabi, Ginu, ituro mo keng manalangin. Ituro mo kaming manalangin nung makanano kang manalangin. Ituro mo keng manalangin, kaming alagad mo ngening kasalukuyan, nung makanano kang mga ding kayabe mo at kalupa mo. Talakad tapo at ikantataya ing dalit apamuklat.
Kilagyan pa ang ng anak, ang ng Espiritu Santo. Amen. Inginu manatiliya kaya kayo. At keka antimurin. Nuyapin kaulaga yung pamanalangin kaya katamong Kristiyano. Gano nga ba kaimportante at kahalaga ang pagdarasal sa atin? Kaya tamo ka nung karapat dapat tausan Kristiyano nung malagad kang mga di o nung yakapitas ang mga di. We cannot be called Christians if we seldom pray or if we do not pray. Kadwa, makanano tamo pinsukat mga di. Papaano nga ba tayo dapat magdasal? Kapatid o rin po, rin kaya katang pigunaman, king kaya katamong ebanghelyo kaniting Domingo. Manyawat tamo king grasya, iba't king apong ginuhindi na nakatamong kabaluan makatalastas nung makananoya kaulaga ingbiye pamanalangin king kaya katamong kasalpantayanan. Binang dimot ing dirikil tang oras king pamanalangin at ningkay masalese ing kaya katang pamanalangin. Inya adwantangin king apong Ginoo ing patawaran na katamo karing kaya katang kakulangan at batang karapat dapat magmasusi kaniting panalamisteryo. Yagkas tayo pong miyagninagnaning kapanyisyan, magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang totoo, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin yu ko king Diyos aginutam. ing Diyos sa may payang totoo, pakaluwa na katamo, at kim pangapatawad na rin kasalanan tamo, itala na katangan sanang ganaking biye, alanangga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ikami manaduan mi king anak mo ing ituro na keng mga di. At iya sinabi ng makipagsalita kaya kang mitnong kapanaligan. Dinan mo keng sapatasikan ng lub, masipit manalangin kaya ka. At sasawang manyawad, king kailangan mi, ang gaking ibiyena ning ganakamo. Emo pa intulot ting kalingwan ming manalangin, para king pamangailangan ding aliwa, at lalo na para karing bage ating ulaga. Ika, ing kaburian mo, at ing kaya kang kayarian. Itiyaduan mi kaya ka, king lagyo ng Yesus, aginumi. Amen. Ing liturhiya ning amano, mumunang pamamasa. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. Kanita nga na ning ginukang Abraham, tutong dakaling sumbong laban king Sodoma at Gomora, at tutong maragul ing karelang kasalanan. Kailangan ko lang puntalan, ban abalo nung tutupin, o wali, ing sumbong dakanako, laban karela. Mintala ring lalaki king Sodoma, kabang menatili ang makatalakad, i Abraham, arapan na ning Ginoo. Linapit yay Abraham, kang Ginoo, king Ginoo, at ngana. Tutupin kaya ang lipulan nyo la ring tao, at ibdame, pati na ring alang kasalanan, karing ating kasalanan. Nung sakaling ating 50 kataong alang kasalanan king syudad, sintangan niya pa kaya ing syudad, o patawaran niya, pauli radetang 50 kataong at syukaren? Mabayat kung dapta ning antikanyan, eye pabustan mate ingalang kasalanan, kayabe na ning ating kasalanan. Pakipanteye wari ingalang kasalanan, king ating kasalanan, sukat mapalyari ng antikanyan. Gawane manwaring matuli ding hukom ning mabilog ayato, nga nang may kibat ning Ginoo. Nung manakit kong 50 kataong alang kasalanan king syudad ning Sodoma, sintangan alang-alang karela. Migsalita yang pasibayo, i Abraham. Mangangas kong magsalitang pasibayo kaya kayo o Ginuko. Mistula ko muna mang alikabok at abo. O mong kulang lang 5, king 50 ring taong alang kasalanan. Sintangan niya pa kanita ing syudad, pauli daring 5. Pekibat ning Ginoo. Sintangan, nung manakit kong 45 alang kasalanan karin. Sindo na pang Abraham, ing pamagsalita na, ngana, o mong 40 ring alang kasalanan. Pekibat ning Ginoo. Kuy balawos ing pamanyintang, alang-alang karing 40. Kanita nga ng Abraham, kayo sana mimimwakan ako, o Ginoo. Nung magsalita ko pa, o mong 30 ring alang kasalanan ka rin. Pekibat ning Ginoo. Kuy balawos ing pamanyintang, nung sakaling manakit kong 30 kataong alang kasalanan. Migsalita ya pa'y Abraham. Mangangas na ako na namang magsalita, o mga 20, nga nang may kibat ning Ginoo. Pamuran sintangan, alang-alang kareting 20. Sindo na pang Abraham, ing pamagsalita na. Kayo sana mimimwakan ako, nung sakaling katatalyan, sabyang kong magkang atin mong 10 kataong alang kasalanan ka rin. Pekibat ning Ginoo.
eke sintangan, alang-alang kareting apulo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ginoo, kingaldo minaus ko, ika pekibatan mo ko. Ginu, kingaldo minaus ko, ika pekibatan mo ko. King mabilog kong puso, pasalamatan daka o Ginoo. Arapan daring anghel, daralit kong kapuryan keka. Arapan ke ing banal na templo mo, duko ko at puryan, ing kekang lagyo. Ginu, kingaldo minaus ko, ika pekibatan mo ko. Huling pepakilala mo, king sablang bage, makapaygit ya ing lagyo at kautusan mo. Kingaldo minaus ko, ika pekibatan mo ko. Mismong sikanan mo, yang pagkalob mo, kanako. Ginu, kingaldo minaus ko, ika pekibatan mo ko. At tiyo kaking kakatas-katasan, ding pakumbaba keka, nomang ingatan. At keka, ela makasalikot ding palalo, makapadurot kuman king kaligaligan, ining beko kayang ingatan. Ginu, kingaldo minaus ko, ika pekibatan mo ko. Kalaban kong waka ko kekalang sa sabatan, at liligtas mo ko, kapamilatan ning upaya mo. Tuparan mo ing sablang pangako mo, o Ginoo, ingalang kupas alugod mo, alang kayangganan. Ginu, kingaldo minaus ko, ika pekibatan mo ko. Ingkaduwang pamamasa. Pamamasang ibat, kayong sulat ng San Pablo, kareng tao Colossus. Inya may ibinyag kayo, mikutkot kayo kambe ng Kristo, at kimpanga binyag yu, mi pasobyang kayo namang mie, kambe ng Kristo, king kapamilatan ng kasalpantayanan nyo, king upaya ng Diyos, ape pasobling mebye kaya kayo. Kanitang minsan, mete kayo, king kamatayan ay spiritual, apasari ning kekong kasalanan, at pauli ning pagano kayong masasakop kimbatas. Dapat ngeni, in Diyos binyaya na kayo, kambe ng Kristo. Pe patawara na katamu, king sabla tamong kasalanan. Ligpusane kayo payaning batas, kelasane ing listahan da, ring katamong kautangan. Asukat pikabayaran, lekonong lubos, at pinakune king krus. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Talakad tapu ban parangalan ing mayap a balita. Tinggapye ing Espiritu, aginawa ke katamong anak ning Dios. At king Espiritong ita, ausan tayo ing Dios, ke katang tatang.
Inginu manatiliya kay kayo. At keko antimurin. Pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keko o Ginoo. Misan, Iyesus manalangin niya king metong alugal. Inyang mayari ni, ing metong ayalagad sinabi na kaya. Ginoo, ituro mo kaming manalangin ang timoing depata ng wan karing kayang alagad. Nga nang sinabing Yesus, neng manalangin kayo, anti kanini ing sabyan yu. Ipa, misamba niya yung lagyo mo, datangin pamagari mo. Dinan mo kayong pamangan naldoldo, at patawaran mo kami karing kasalanan mi, uling patawaran mila naman detang kaya kami mi kasala. Emo kaya rap king mabayat akapagsubukan. Nga na pang sinabi karelay, palagayat na mo yung metong kaya kayo, mintaya king metong akakaluguran, king kapitangan bengi at sabyana. Abe, para man mo kung atlong kapirasong tinape. Uling mi paindalan yung metong kung kakaluguran na maglakbe, tala akong ayam pangkeya. At palagayat mo yung pakibat nitang kekang kaluguran na yat kilubali, anti kaniti. Emo kustorbuan, makandado na yung pasbol at matudtud na kami, ring anak ko. E na ako malyaring mi bangon, bangarinan da ka, king pamangailangan mo. Sasabihan ko kaya kayo, agyamang emi bangon at emi nye, uli na ning karelang pamikaluguran, may bangon niya mo rin, bang ibe nga duwaning kayang kakaluguran, uli na ning pamamilit na niti. Inya, sasabihan ko kayo, manyawad kayo at mirinan kayo. Manintun kayo at manakit kayo. Mahaus kayo at mibuklatanan kong pasbol. Uling ing balang manyawad mirinan niya, ing balang maninton, manakit niya. Ing balang mamawos, mibuklatanan niya. Ninumoke kayong tata, ing munye ubingan, king anak na, nung iti manyawad diyang asan. Di na niya waring alakdan, nung iti manyawad diyang ebon. Nung ding marawak kaya kayo biyasa la pa namang magkalub mga ipabagi karing kaya kong anak. Kasi lalo na yung ipayong at subanwa, ipiyen ng Espiritu Santo karing manyawad kaya. Kapatid, yung maip ng balita ng kaya katamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Kaimportante na at kaulagana ing amano o ing leksyon apayabot ng Ebanghelyo kaya katamo. Tungkol aking pamanalangin. Tungkol aking pamangadi. King Ebanghelyo ngeni, dindam tayo Jesus. Tuturo na lading alagad na nung makanano sukat mga di. Ginoo, turuanan mo kami. Sige na, nung makanano kaming manalangin. At Jesus, initially, tiro na itang ausantang ibami or itang ausantang mong Lord's Prayer. Huwag niyo sabihin, hindi natin alam ito, na misa pa nga dyan tayo, o kayong regular prayers tamo. Pero ringaluwa siguro, aluwaya yata, trivia, indimdam tamo yapin ng version ng San Lucas. Inya mas simple ang mas makuyad ya. Ing mas baluta mo, yapin ng version ng San Mateo. Yapin ng kaya katamong pangad dyan, ang mas makaba. Ikwaya po, pero pareho ya mo po, ing pangading tiro ni nga pong Ginoo. Ing pangading ininong lawenye po, suryan tayo po ne, papasyag na yung relasyon tamo king nga pong Ginoo. Ausan tamong ibami. Tatang, in simple kapampangan term. Tatang. Papasyag na yung relasyon tamo. Iyang tatang tamo at itamo, anak na katamo. Ingawos sa ini ang timong sasabyan nung makanano tamo sukat, makisabi kaya. Nung makanano tamo sukat, mga di kaya. Itamo ang tinganak na, ating tamong tatang, karin, banwa,
ang makiramdam kaya katamo. Warepot ang kasabi may pengari mo, dapat heart to heart. Ale, puso, sa puso, nga tamo. Kingib pami, tatangalan tayo, ing Diyos, anting tatang. Tatang ang mayupaya, tatang ang makapangyarihan, tatang ang bisang lumapit kaya katamo. Ne? At kapag nasana, ning tatang ing tukuyan tamo, ing kaburyana. O iting kapag nasana, to follow His will. At itamo nga anak, mamasa tamo kaya, kareng simpleng pamangailangan. Nahan rin eh, pamangailangan King Aldoldo, pamangan. Nano pa, mamasa tamo naman ng pagkalub na yung kapatawaran, uli na yung kay, magkulang tamo, may kakasala tamo. Alimbawa, karempe nga rin tamo. At pag nasanay patawaran na katamo, karempami kasala tamo. At antimurin ing proteksyonan na katamo. Mga imukepay, sawul king tuksu. Nung ikabos mo kami king sablang marok. Very good. Okay. Now, kay ba't na lang tiro, din kayang disipulo, kening simpleng pangadi, dinina na lang maulagang katurwanan tungkol king pamanalangin. O yan po yung tutukita mong pisabyan. Nanda rin yung katurwanan na rin manalumpakan kining pangading ibami. Mumuna, Jesus, He encouraged them to persevere in prayer. Persistent in prayer nga na king English. Alang direct translation king Kapampangan pero ating kini sasawang manalangin. Palagi ako yapin ng malapit at translation, persistence, sasawa. Okay, there's another Kapampangan word pero nang kahit Tagalog, pamagpursigi. Pamagparsigi king pamanalangin. At gewa ni iti king kapamilataning metong pang talimhaga, a parable, Jesus illustrated the importance and power of persistent prayer through a parable. Balikan tayo. Maiksi lang itong kwentong ito. Ating metong kanong tao, kakatukya, kapitangan bengi, king kakalugurana, bakit alayang ayam pang, apakan, king may padala ng kalugurana niya, makiliwas siyang tinape. Pwede ng pakan, king kayang bisita, anyang mumuna, pekeran na, makasalanan yung pasbol. Nanalo ka kanya, kapitangan ng bengi. Na ako makatalakad. Di nga na ako matutod na naman. Anyang mumuna. But, because of his persistence, his friend eventually surrender and grants what he was asking for. King katataulihan, may akwaya king kakulitan. King pamagpursigi niting lalaki, tinik doya at binye ning kayang kakaluguran, ingaduan na. Nano yung payabot diting kwento, ihapinin Ulit, king tawong patuloy manyawad, sasawang mga di, ing Diyos bandang tauli, ipagkalub na, basta makakayap king tao. Igwaya po, basta makakayap king tao, at basta mapagpursigi ka, persistence in prayer is capable of changing God's mind. Nganita nga basa ko. Pwede yung manaliwa, isipin nga pong basta nga, mapagpuik-akit na, mapagpursigita mo, at sasawang manalangin. Kalupan nga sabi tamo niya mumuna, pakaramdaman. Pero ulining pamangulit, may pagkaluban ing aduan na. I repeat, persistent prayer can change God's mind. Makanya niya katindi in persistent prayer. Ating another word persistent king English nga na tireless. Walang kapagurang pagdarasal. Determined prayer. Indeed,
can change God's mind. Iwaya po? Okay. Timpa pong kadua. O ini, o sagli pala, bayo tamong taking kadua. Bisa kong example, atawong mapagpursige, ampong makulit, kinga pong Ginoo, Abraham, Mamelena, king first reading, kalaguning kwento, iyang modelo, nung makananta mo sukat mga di at maus kinga pong Ginoo. Ne? King mumunang pamamasa, we see how God gave into Abraham's bargaining. Bakit? Concern niya Abraham. Bangka nito, miligtas siya, ining kamag-anak na Lot, ampo pa yung asawa na, ampo rin kayang anak. King, muwani nga pong Ginoo. Ay, muwani nga pong Ginoo. Karening tao, Gomora, ampo pang Sodom. Ni Damila, rening kayang pamilya. Why? Because of dishonorable acts nga na. Because of, king kaya landang respeto king apong Ginoo. They have seriously offended God, and Abraham prays that God will not destroy those places. Lang Abraham may milatan yo. Abraham, king apong Ginoo, ban kanita ing apong Ginoo enanesiran, parusan, dating tao. King pa magsalita ng Abraham, agyang makabaya, panang daman mo, anting paksabyan nga pong Ginoo, anting meto nga kakaluguran. Ne? He spoke with God like a friend. Manyawad, king lugod, at king ustisya ni nga pong Ginoo. And God always gives in. O ito, balo mo ni ing kapupusan ng kwento. Abraham's persistence in praying works. Bandang tauli, may pagkaluban ingadwa ng Abraham. Again, so iting mo muna. Persistence in prayer can change God's mind. Pamangulit king pangadita mo, king hapong Ginoo. Ang kaduwang tuturunan ng Ebanghelyo, agyang diretsyong masasambit la, iapining ulaganing pang mga diking biyata mo ang tingalagad ng Diyos. I said it during the introduction, king umpisa, naning ulaga ning pamanalangin kaya katamong Kristiyano. Well, kimpong seminaryo mi, inyang magpari ko pa po. Kaya kalingwan dining wisdom, ining amano ning kanaong spiritual director, nga na, one thing you cannot compromise in the formation, nga na, is your prayer life. Metong mo, pwedeng kalingwan, paglibe, king biye mo keti kilub seminaryo, yapining biye pamanalangin. Bakit? Uling yung biye pamanalangin, kaya katamong Kristiyano, bala mo charger ya, charger. Mamiyayang energy, bang gumana yung pasibayo, alimbawa, ing lobat, a cellphone. Itamo, yung kaya panandaman tamo ito. Pero kabud manalangin tamo, miririnan tamong extra sikanan, energy, bahan kanita sumulong tamo, agyang makananong kabayat, indaralanan tamo. O ini po yung maulagang tandaanan tamo. Listen, tamo makilalang tunay Kristiyano, anting laiko, anting pari, nung malagad tamo mong mga di, or tama nga di, worst. Igwaya po ita. Karapat dapat ausan Kristiyano, laiko pare nung malagad kang mga di, or nung eka bitasang mga di. That means prayer defines who we are as Christians. O ito po, ing papasyag ning kaya katamo pong ebanghelyo. King pamanalangin tamo, papasyag tamo, arapan ng Diyos, pulubi tamo. Kailangan tayo. There you go. Uli natin tang pamangailangan. Eka maus eka magdi, nung wala tamong pamangailangan. In prayer, nga nita nga basa ko, we express to God our poverty and our need for Him. Uli nga lahat nga gawa. Nung alayo, nga pong Ginoo, king siping tamo. At king pamanalangin tamo, aluwa may sarili tamo. By the way,
Ingke katamong isipan. Lawen niya po yung ginamit king ipami. Now niya ba itaw pronoun? Ipami. Ingka kanan mi. King Aldoldo. Biye mo ke kami. King Aldo. Anting pamatawad mi. Karimi kasala ke kami. Nunemo ke. Paisagot. Did you notice that? Aliya, ipako. At syukaban mo sa mila. Datang kanako yung kayarian mo. Ikwaya po, namin tuturunin nga pong Ginoo, kimpa manalangin, tamo isipan din katamong sarili, panyawad tala naman ding aliwa. We intercede, for example, kimpanalangin ding maldla. Later, after this homily, king gobyerno, ring leaders tamo pa nga ditala, ding loved ones tamo, ding mayango na biye, bang protection na nakatamo, po yung pamilya tamo, ni nga pong Ginoo, yung bansa tamo, yung bayan tamo, etc. You see, kalaguna, nung makanyan in kaya katamong panalangin. Aluwa mo yung sarili, nune, king kaparang tao. Mirit ko pa pong katlo, katataw yan, king kapupusa ng Ebanghelyo, sa sabyan ng Yesus, king ing basihaning pamanalangin tamo, iyapin itang ating Diyos, apamapakalulo at malugod. Ot masikan tamo lubmaus, uling ating Diyos sa mapamakalulo at malugod. Manalangit manyawad tamong kingipa, uling binayang maganaka. Lapitan may waring kuripot. Manyawad ka wariking maimot. Pasaob ka wariking madamot. Ali, lalapit taking nga pong ginuling balo tamo, tamong ipakarine. Uling balo tamo, nung makakayap yamo rin kaya katamo, ipagkalubne kaya katamo. Sigurado mong, may pakarine. Itamong lalapit kingip pa. Mirinan tamo. Midinan tamo. Mapalyaring aluway tang inyawad mo. Kingisip ng Diyos ang makakayap kaya ka. Bigla nga na kay Apong Mani, Santa Maria, kabalenta mo, pare. Misa migmisa kaya niya balo nung Apong nasa Renita o Novena. Niya kanong mga dita mo, at ulang possible answers pakibat ni nga pong Ginoo. Yes, no, maybe, or not now. Sorry, not now. Pangeni. Ne? Nga kapatid ko, tamo, sasawang manyawad ki nga pong Ginoo. At pagkalub na mo rin ni nga pong Ginoo, impamangailangan tamo, basta makakayap kaya katamo. At mas balo na nga napin nung nani mas makakayap king kaya katamo. King kayang paralan, king kayang panawon. Ating kanta, in His time, in His time, in His time, can you help me? He makes all things beautiful. In His time, in His time. King oras na, king panahon na, king parala na. Nga napinitang kanta, ipagkalub ning Apong Ginoo. Nga kapatid, alang pangading, may papakibatan, uring balo ning Joseph pa, ing pamangailangan tamo, at nung naning makakayap, kaya katamong anak na. Kasasawa. Tutok ng mga di, uling mahus tamo mo kin Joseph pa, ipagkalub na, ing kaya katamong pamangailangan. Amen. Nalakad tapo. Pasyag tamo ngayon kaya katang kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Diyos, ipang mayupayang tutu, at di na lang king banwat yato, at yung Jesucristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, bibayit kang Santa Mariang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepay tas sa banwa makalukluk wananing Diyos ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabye ampon me nga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miyering mete at king bie alanganga. Amen. Maraptang ini king Ginong Yesus bang turo na katang manalangin.
karing mga ragulayaman nununeking katahimikan da rin kay katang puso. Nga tamo pong makibat. Ginoo, iturumo keng manalangin. Ginoo, iturumo keng manalangin. Ban ikulisak tamo inke katamong tula, ban inke katang delit ning biye, kapilan man emate, ban maging mapasalamat tang balayon, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumo keng manalangin. Ban inlagyo ning igpa, mikablasya king balang aldo ning biyeta mo, anting metong abindisyon, king sabablang mabibiye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumo keng manalangin. Ban ing kayaryaning Diyos, mayakit yaking pamagdulap tang katuliran, king kakatamong kasalpantayanan, ang makakimut karing bundok, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumo keng manalangin. Ban ing kaboryan at batas ning Diyos, midukit ya karing puso tamo, ban maging tapat tamo king kayang kasunduan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumo keng manalangin. Ban ing Ginoo, yaing maging kakanantamo king aldo-aldo, ing pangisnawang papanatiling mabiyeke katamo, at ban idake tamo ing kekatamong pamangan, king metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumo keng manalangin. Ban ing Ginoo, yaing maging kekatamong kapatarwaran, at pamipagkasundo, ban tagapan nakatamo at ibayo, at ban patawaran talaring aliwa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumo keng manalangin. Ban ing Diyos, yaing maging kambilan tamo, laban king sablang dewakan, ban gawa nakatang makabuklat king sablang mayap, ban maging kanuwanan tamo, king balang metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, iturumo keng manalangin. Tanggapan na sana ng Diyos, ting kaya katampong kapasalamatan at kayadunan. Ang timurin yun sanang king kayarian ng marigaya ring hanggang kapadat tamong mayangon na biye. Kapatid, ipanalangin tala po king Ginoo. Ginoo, iturumo keng manalangin. At ngayon king katahimikan, at doon tamo po yung sarilitang kapagnasan at ring kapagnasan da rin kaya katang kapatid ang mangailangan o manyawad ka rin kaya katang panalangin, ila po ring makatuki. Ginoong Yesus, iturumo kayong manalangin ang timonong makanano kang menalangin. Mi, ang timonong makanano kang mipiye-piye. Ipagkalugme kaya kaming espiritu mo, bang maus ibat ka ring puso mi. Tatang, kanakong tatang. Ikasaning maging mabiye ming Ginoo, nginit kapilan paman. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia.
talakad tapo. Manalangin kayo, kaluran kong kapatid. Ban ining kaya katamo pong daon, matanggap ya arapan ng Diyos igpang mayupayang totoo. Tanggapanes haning ginuy ting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming at syubanwa, malyari kang parating halapitan at apanaligan. Inya daralan mo iting tinapi at alak arapan mo. Mananas sanang iting Eukaristiya at balang panalangin, maging metong yang pamikatagon kaya kami, ban apalalaming relasyon mi kaya ka, ban lalura kang akilala at aluguran, lalo nga talastas ingkekeng sarili at aluguran ding kaparaming tao, kapamilatan ding panalangin ng Yesu-Kristong ginumi. Amen. Kapatid ding ginuman natiliya kaya kayo, At keka yat antemore, nayo rin pusuyo, makayat nano king ginu, pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananga at lubos mayupaya. King kekang lugod, pinukod mo kami, bang pakilala mo ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, bang makapagbalik kay lubkeka. Uliniting kaluguran mong anak, meging tao yang kalupa mi, banating kalupa ming tawong makapagligtas kay kami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatana, ring anghel ning banwa, yayampang ding karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Ni suge saneng siwala mi king karela, king matagong perang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, iking panibatan ni sablang kabanalan. Ulita pagparalampumin pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Yesu-Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylasan at kamatayan. Kinuhanin tinapit pepasalamat ya kaya ka. Pirason at bingyan niya ka rin kayang disipulo at nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiyen ka na kung katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't na ningapunan kinuhaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, at binyening kalis ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talananggang tipan, amibubu para kay kayo at para ka rin sablang tao, panketa mi patawaran la ring kasalanan. Taptan niyo iti bilang kabigaganakan tanako.
Pasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebian ng anak mo. Daraon niya po kaya kay tintinapin imbi. At ingkalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka. Impia palaryan mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo king kaming ansa ng misulusulo. King katawan at dayang Kristo. Tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi o ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod. Kambay ng Francisco kaya kaming Santo Papa, Florentino kaya kaming Arsobispo at ding sablang pari. Gino, ganakan mula naman po at pangadimila, rin kapatad ming pepaynawan at maninayang subling mi at ding sablang mayang unabi. Tanggapan mo po sana kimaligay mong harapan. Pakaluluan mo kayo ngan, gawan mo kayang karapat dapat magkamit king biyalananga. Ban kaya ba ng Mariing Birhenin doon ng Diyos, isa no sing kayang tapat esposo, ding sablang apostol, lalo na Santiago, apostol, San Simon, apostol, ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo ay pang mayupayang tutukagom ng Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, maggaman, King Alananga. Ating tamong ang pamangailangan. Ating napong Ginoo, pag nasanay pagkalub na iti, king kaburyana, at nung makakayap kaya katamo. Inyamas kan tamo lubngening maus, king ipatamong at subanwa, karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo.
ikabos mo kami ginugis sablang rock. Malugod mo ipagkalubing kapayapan king panahon mi ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati king mikabus king kasalanan at miligtas ki sablang kaligaligan, kabang maninay kami kang bering maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yeso Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yeso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nung nalaw mo yung kasalpantayan ni kaya kang banal kapulungan, pamayapan mo yung pong bilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alananga. Amen. Kapatading kapayapaning Ginoo, manatili ya sa kapilan man kaya kayo. At keko antimurin. Bakit tangin mi kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan kaya kayo man. Kapatid nyo yung kordero ng Diyos, nyo yung Kristo yung milalakoking kasalanan ng yato, mapalad tamongan itang mayayawos, kingapunaning kordero. Gino, e kumatampang tanggap keka, dapat iyagkas mi nga mano mo, kumayap na ako. Talakad tapo. Kalupa na po may sabi ng din king paganaka, mi balikta na po king pamananggap king komunyon. Tapo mamaligwa, ating pong greeters and collectors sa mag-assist po kaya katamo rin ng anak tang makamaputi. And the communion stations, tukyantala mo po at gawantan po yung ikintaim-tim pamanalangin. Tas na nga mong katawan ng Kristo, sabi-sabi, amen, pumila po, makapalad gamat, tanggapan niya pong tahimik. Alano pong sasabihan ng EMDC, uling pangkalahatan niya po. Tanggapan niya tahimik, yung palad Diyos, subuyan tahimik, may balik yung kaya kayong luklukan. Ano po, kaya dumalang kayo king side, and then kaluklok, tahimik, pamanalangin. Dakal po salamat. Kapatid, ing katawan ng Kristo, Amen. Lukluk tapo. Karingatsu king pibale-bale, abe-abe tayong pangadyan ing dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko ingatsu ka king kabanal-banala na sakramento. Kaluguran da ka migit king sablang bage, at pagnasan kong tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning penandit, era kaya tanggap king sakramento.
Ume kamuman espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sanay pahintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Talakad tapo. Manalangin tamo. Oy paming at siyo banwa. Pasalamatan da ka, king pamamya mo kaya kami, king kaya kang anak, kaniting kapag masusyan eukaristika. Mabiyasa kesa na kaya, emo bang manalangin kaya ka, nune, banding dapat mi, alapatan do, ringamano mi. Ding panalangin mi, tayranda kesa ng lalong itagulaling, ingkekeng sarili, king pamanatad, kapatawaran, katuliran, at lugod, karing sabla. Banding tao, puryende, ing lagyo mo, ngenit, kapilan paman. Amen. Mapilan, apaganaka, lukloko po sa ugli. Amanong kapasalamatan mo muna at kadua amanong paganaka. Kapasalamatan pasibayo karing kaya katang religious mandated organizations alang sawang masusuyo karing kaya katamo pong misa coming from different chapels nepo sakop ning kaya katamo pong parokya. Let's acknowledge them by clapping our hands. Salamat. And of course, timpa pong aliwang bisang tagal, makiyabe. After those inductions, more than hundreds of new members from different organizations. Opo, nung ating pong mangutang at bisa pang makiyabe, tatanggap kaya pa po, pero kailangan dumalang proseso kalupad po at ang minunang batch niya po. At kadwa, syempre, kaya kayo, kapasalamatan king patuloy pong pamamasyal at pamakiyabe karing kaya katamo pong aktibidades niya po. Lalo na kare mo namang kaya katang kapatid king Facebook. Dakasalamat for continuously joining and patronizing our liturgical activities. King kaya katamo pong parokya. Tomorrow is the feast day of St. James the Great. Of course, Apostol makatayid king patron tamo. Remember? Kayaya, pepakit, ing nuwas sa Senyora del Pilar, king metong Asyas. Kan James the Great. Oyan mo naman pala, yung modelo ning mapagpursigi king pamanalangin, yung mumuna bala na lang kwenta, ing kayang pamagmisyon, lang malalyari, sipa lang malalyari. And then, the Virgin of Pilar appeared, karing king Saragossa, bandina ning sikanan, king kayang kasalpantayanan niya. Makanya po kalapit kayang puso tamo, ining patron na St. James the Great. Salamat king karelang Kamadera, the Ibanez family. Po. Bukas pa po yung kayang kafiestan. It's 80 days before October 12. Yes, kapiestan ng kaya katang patron naman. Giyang malawot pa po, pero kasalukuyan magsadyata na po. And this will be the closing of the Sestercentennial 250 years of the founding anniversary ng Kiyakataang Parokya. Part of the activities, ang po rin Kiyakataang pong projects, yapin po rin continuous restoration and construction. For example, yung gate tamo po o yung Kiyakataang pong bakod, yung circumferential fence, partiya pa po kayong Kiyakataang pong ongoing project in celebration of the 250 years. The Reliquary Chapel, we had our final meeting last week with the contractor, king architect, ang po rening kiyakatang kapatid from San Juan, Fiesta Committee and the Pastoral Council, Chapel Pastoral Council, expressed their intention to spearhead niya po. Manimuna mo po kaniting construction of the Reliquary Chapel. Hopefully tomorrow, datangin po yung contractor at agyang reta pa mo pong asyas. Agyang reta pa mo pong pundasyon. Ila pong pagumpisan. Because, well, we have already initial budget or money. But of course, we need more. We need more. O yan po yung papaltoda pong relic na nga pong San Simon, kaya katampong secondary patron saint. O yan kayang maging bale. Kaya tayo pong bandang lalam ng Belfry. So, it's a continuous appeal. Hanapin, maus ka, mirinan ka, manintun ka, bibiyaya. O yun yung prayer ko po. At prayer tamo naman, sana agyo tayo
ayagwan tayo before the closing of the 250 years. Anting regalo tamo, kang apong San Simon, ang popakang apong pilar. What else? On July 28, 29, 30, pangadi yuke po, 43 representatives from different chapels, from different religious mandated organizations, to include our newly inducted PFC and PPC officers, will gather together for a PPP, Parish Pastoral Planning. First time, kinkiakatamo pong parokya. So after 3 years, and 3 more years, no ka rin tamong papapunta, no ka nakatamo pa buring dala, alwaya mong rik, dala ni nga pong Ginoo, kapamilatan ng nga pong pilar, o yan po, ingkaya kaming pigunaman, pangadyan at pagplanuan. Inya, kailangan po ingkaya kayong pangadi. This will be July 28, 29, and 30. Lumawad kaya pong bagya. Ngayon po, niya, pangaditala po, rening kaya katang pong makiyabe, kaniting parish pastoral planning. At metong po kareting gawan tamo, or metong po karing kaya katamo pong plano yapin ng pamagbalik ka ring schedules na po ng kaya katamo pong parokya at bisitas pre-pandemic. So by August, we will start with the weekday masses. Nepo, bangkanita ringachuking baryo, nepo mulila keniking kaya katang parokya because most relatively we're okay. Nepo, inyapin po wala na pong halos sitting arrangement. Nepo, of course, face mask is still mandatory. Nepo. So ibalik yung schedule, yes, including our schedule keniking parokya, that would start by August. Instead of 2 masses, we will have 3 masses. Itanggat pa na po, ibalik ta niya po by August. And of course, our daily masses. Niya po. Sana po, please be reminded of our schedule. I-post nila po kayong kakatamo NSDP Facebook page. By August, again, we'll resume with our original schedule bayo po in pandemya. I think that will be all. Dakal pong salamat, kinkaya kayong atensyon at kinkaya kayo pong presensyang pasibayo and kinkaya lang sawang support at babiyayo po kinkaya katamo pong parokya. Talagat nang pong yun, itanggapan tayong bendisyon ating pamupos. I forgot to mention, the collaborator stamp for today's Mass, ting kapatid tamong EMDC. Thank you kaya kayo as our Mass collaborators. Kapatid ng Ginoo manatili kaya kayo, At keka tukuyo rin antimore. buntok king masusing bendisyon. In Ginoo pisyag ni kaya katamo yung babiyan ng tiwalang amalo. Manyawad kayo, tanggap kayo. Ingipay pagkalub na kaya kayo, ing kailangan yo. Inglubos mayupayang Diyos, manatili kaya kayo, at panuwanan ako sana ka rin sablang maya paregalo. Kilagyuning ipa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Umetana kimitnung kapanaligan, king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Pasibayo mayap, ayapak kaya kayangan po.